Dibuja tu animal favorito y descubre cómo eres. A los animales solemos cuidarlos como los bebés y por eso les hemos puesto características humanas. Los seres humanos tenemos una gran curiosidad por conocernos y esto es parte de nuestro instinto natural. Tienes mirada de halcón, eres lento como una tortuga, ¿han escuchado eso? Eres rápido como un jaguar. Entonces, el animal que tú dibujes quiere decir cómo quieres que los demás te vean.